Amethang akengtong chibikoksi bang akengtong kejongdun. George Timung lapen Thomson Rongpi la banghini ke Karbi asong japu kachekrongji a-ot avetanglo. Singhason APHLC Women Wings. 26 Singhason Constituency APHLC Women Wings atum pen Jangmi niphai 7 arni methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi kedamtang arni KSA kongchunbang George Timung lapen Lumding Road KSA meiphu Thomson Rongpi atum pen APHLC ameiphu J I Kathar aphan kursenem pu kipu aputhak ning kangsamse alamthe chepaklangpon. Masapso tangka ajoine pen sai keklem abangphu atum aphan ke KSA asong pen sorplot nangji puta kehang padopon. Non malom Karbi Lo Charli Asong lapen APHLC klembang atum pen penang an lam kachepangjar lapusonsi thekponlo. APHLC ameiphu J I Kathar ahem asor Akur Ingti Kathar pu kachetok ajok KSA atum pen setame Karbi aron pen kangsai nangji pusi KSA George Timung lapen KSA Thomson Rongpi atum pen kehang pedoponlo. Lapuson apor ahut APHLC asong atum pen setame KSA klembang atum J I Kathar aphan puthot mate kiputot aputhak along KSA atum aphan setame ning kangsamse lapen ning kedokde alamthe chepaklangpon. Lasonsi pini arni setame Singhason APHLC Women Wings atum penta pherangke amei ingni ponsi KSA George Timung lapen Thomson Rongpi kaningje alamthe aputhak ning kangsamse lapen kapinrem alamthe chepaklangpon. Non ke nelitum lapuson pensi nanglanglo tame mo aphi batai non pen batai hini anbak dolo sar aphan nangli kapinrem kedamtang arni apor ahut tame ahok alam nangkethan pen apot nangkeja pen apot di alanglitum lapusonsi sar aphan tame amephi kailo. Tangte hala bang akhei atum hala lapuson klem hailo ma hai he. Laso apotsi nelitum tame nangpinremlo je nangli ke khei along pen ke amate KSA along pen klembangphu nangli chipuri non athema nangli ke karlu choprot lapen ingki cho-englo nangli jongsi klembom langte KSA atum ke amoi ke ingdukvokpo. Lasi neli nangphan pinremlo lasi la. Neli lamthe lapu-an helo nang. 26 nong Singhason Constituency APHLC Women Wing ahin pen nanglitum media ahin aphan nangkechopha alamthe ke lapuson helo je kedamtang arni apor ahut KSA klembangphu atum George Timung lapen Thomson Rongpi alanglitum nelitum kachinghon sar J I Kathar aphan kursenem pu alam pen apot lam labangso alam karbok pen apotsi nelitum Singhason along kedo Women Wing atum tame labangso alam ke nelitum tame chekroidunde pipon ma pulo tangte alangliphan ke kedamtang arni apor ahutsi sar J I Kathar aphan ke labangso kursenem alam pen apot ke alangliphan ke ingsai-etlo. Lasi ingsai-etlo pen apotsi thang objection avelo pu pen halabangso cherai-etlo. Lapen labangso kacherai tang alam pen apot mo aphi jongsi klangdet pulo tangte labangso amonit abang aphan ke adai tuvek nangji pusi halabangso ahut cheparai tanglo. Tangte pini apor alanglitum kaningje ke kopi apotlo. Di langdam sinang. Alanglitum ke khei aphan kachinghon lapen khei amoi arbung lapen khei along KSA klembangphu alanglitum ke di a General Secretary. Tangte alanglitum lapuson helo ma itum inut thekser lapen khei aphan arnivang khei akesung alam nangkethan lapen nangkepere khei kapejokji aphan rat det aphan atok ano kedo Karbi mate tribal akhei atum aphan kerapji pu kehangkong abang aphan alanglitum lapuson helo ma kipudun nangji. Lasi alanglitum lapuson kaningje abang ke hingnopik lapen chokchepiklo pusi nelitum ladak Singhason Women Wing ahin pen seme alangtum aphan nelitum pinremponlo. Pipon ma pulo tangte alanglitum keklem chokche. Lapen alanglitum jongsi KSA amen pen lapuson kevangji arni apor ahut tame ningjebomlang lapen klembomlang pulo tangte alanglitum ke khei amor arbung along inut keklembangphu jabangphu pura kachekrongji pusitame a-ot amatsi ave pusi nelitum pudamji. Lasi alangli sonson, nangli asonson, George Timung lapen Thomson Rongpi asonson ke klemkledetnon lapen chi-resign detnon pusi nelitum pudamji. Athema alanglitum ke khei along akesung ahut, ke-un-e ahut, kerapdunji, kapekengdunji aphansi alanglitum ke anghor do. Lasi lapuson ahut jongsi alang kepekengdun thekthe, lapen rapdun thekthe, bidi sore pidun thekthe pute kejabangphu putame alangli chekrong nangne. Langdam sinang, non ilitum kadokave tame theklonglo di Muna Chauhan, party selom het tame itum aphan Karbi akhei atum aphan di ka-condemn. Nangtum eviction ji pu haihedetlo ke di pu. Kosonsi nangtum kehaipon, nangtum lo kehaihe. Na eviction ji pipon haihedet, haihe nangtum ke pusi kipu. Ante halahai atum aphan chedam dam theklo ma alanglitum. Lapen Karbi atum aphan along along lapusonsi kechok ketheng kapinrem. Kedamtang arni apor ahut Khutkhuti along sami trading license kangthan damji pura, kechek damji pura kedam ahut alanglitum aphan kechok ketheng di. Setame alangtum lapusonsi halaso ahut tame pangsamri. Lasi lapusonsi along along tame lapuson. Lasi lapuson pulo tangte alangtum aphan pisi ning chethe athai dolang. Inut klembangphu lapen KSA along itum kadokave tame ning kachethe lake KSA atum aphan helo. Lasi keja abangphu jongsi anu jokpi atum jongsi karlo chupro lapen ingki cho-eng pulote alangliphan pisi ning chethe thai dolo ma. Alanglitum ke tomon kejap arpik ason thekthek. Dei, konat ma tangka ke-ong jongsi kekrep dun pulote itum ning chethe thai masi avedetlo. Lasi nelitum kepudamji pu abangke lahelo, nangli ason son a-leader ke KSA along pen chi-resign dundetnon, anut kaprek kethek lapen khei aphan kachinghon atum doji pusi neli mathadam. Lasi nangli ason son akeja abangphu ke nelitum ning masi nangchethe muvelo, lapen mo aphi tame lapuson akeja atum klangbomlang, ongbomlang pulote itum Karbi atum ke ning kachethe thai ave, lapen itum ning masi nangchethethe. Langdamtha, pini arni Karbi akhei atum, itum kachinghon asar alangli keklem mesen pu pen ajok, thenglo han chojor chot atum kacherapdun, methang chuchi sile pen kerapdun, kepidun, keklem kedam, APHLC along klem abangphu atum ahem plang-o atum doma ave. Bonsitame methang ahem ave sile tame kedam apor kachipi pen sar along kedun lake kedo-o atum kali. Ante vang-o nanglitum ta Karbi aphan chinghon duk pulo tangte, gari motor nanghem building chikimji pu aphan nanglitum ar-i nangnelo, tangka poisa aphan ar-i nangnelo. Nelitum ke chongdat chot pensi kecho, kadokave tame langdamtha Singhason arat mate Karbi Anglong arat atum ke sakori kave saide, kedo kelak atum saide. Setame kopi apotlo lapu-an kachepaduk dun ke? Netum si keduk lang, netum si alangtum, dei, poisa ke-ong atum along damsi tangka chohang dam nangji. Setame netum chohang damdedet pi apot? Netum lahai pen le netum aso aso kejokji kali, kejok van kedoji kali. Lapusi ahok akeja atum along netum kacherapdun ke akenangsot. Lasi nangliphan netum pinremlo je lapuson jongsi mo aphi ningjebomlang pulo tangte nangli ke song along pen klem abangphu puta chipu nangnelo, lapen arpu pen nangli suntuk si kemelo. Alangtum lapuson nangtum mai pulo pen non MP candidate lo J I Kathar aphan lapuson kapinrem mate lapuson keputot ke komane ketoi pu nanglitum lasonsi matha ma? Lalo alanglitum lapuson alangtum aphan dei bidi kanglim pensi klemlo je tangka pen apot. Lasi alangtum aphan ketoi abang ave, kepaklem toi abang ave te lapuson klemkle puta netum mathadam. Alangtum ke tangka mek dokok mati. Athema Thomson Rongpi apinu ke Tissopi mati. Lake Karbi a-ok avelo. Ante kopi apotsi amethang akengtong chebikok, bang akengtong kejongpo. Lake alangliphan ta ingsai nangkokji. Lo, neli kardom pajirlo. Do pini ladak Singhason along pen J I sir aphan kursenem alam aphuthak karbok alam apotsi neli ethe theni alam chethan kangtung-e. Athema non J I sir aphan kursenem alam karbok ke alangtum abangke ahem asor ta ili Karbi kali. Bang akhei. Bonsitame alangtum ke voreng avarsai ajoine pen tahai ji. Hala voreng along, voreng avarsai along ke athema bang akhei atum abangke ahem asor alongsi mane chepachorlo pulo tangte. Tini akur tokpondet titi. Achor aphan abang. Thik lason thakthaksi non nelitum sitame lapuson thakthaklo kepho-ik. Bonsitame non alanglitum abangke non lahai karbok aret ke, pilo ako kedamtang abangke non la J I sir aphan ke Karbi Recho pen sitame ingsai-ik-etlo aphrang kedamtang. Bonsitame lahai alam kevanthu-ik abangke nelitum pinremlo Thomson Rongpi pen George Timung aphan ke. Mane non neliphan ta lason thakthaklo, lason jongsi chipu-etji pulo tangte non neli hem asor ta central alongsi klemdunlo. Central along mane kopi akam? Defense, army anat thik. Army. Lasi lason thakthak neliphan ta neli ke Tokbipi lo. Anke neli hem asor ke Terang lo. Ma hala dak voreng along abangke sitame neli document sai pidunlo halaso he. Bonsitame neliphan Terang si tok-ikdetlo. Thik lason thakthak hala sar atum ta halaso lason tahai pu menelo. Mane Terang pu chetokte pulote? Non abangke Terang pu jongsi chetokte te hem asor abang pension long-ik-edetpo. Acha. Hem asor alongsi ako chidun nangpo. Chidun nangpo. Lasi lason thakthaksi mane neli ta non abangke Terang pusi chibi-ik nangkoklo. Lasi hala sar atum abang ta lason thakthakpo he. Lasi lahai abangke voreng along keklemdun akedokok atum pulote laso a-problem abang do-ikkok. Lasi laso aphuthak abangke sar, J I sir aphan pinrem aret, lahai kursenem alam van aret abangke chok-ik-edetji ma pu neli abangke. Athema alangli ke J I sir achor abangke alangli ke isi alam ke pudamlo pulo tangte lake Karbipi ta kali, bang akhei binong. Ante konat apei apo jongsi Kathar pulo tangte labangke kursenem pu pu undetji. Seta non ke kalidet apotsi alangliphan kursenem pu pu un-edetji. Lason thakthak si Karbi atum, komane Naga pi ke-en abang ta do, komane Akhomia ke-en abang ta do, lapusonsi dopiklang Karbi atum along. Lasi halatum ke aniyom lo, apina na akur si alanglitum ke chetongdundet titi. Ante non J I sir inutvet aphan ingsai vong pulote la netum kroikre. Athema ingsaiji pulo tangte, puji pulo tangte, la kedo-an, la bang akhei, mate bang aso kevan atum aphan an la kursenem pu alanglitum aphan an sitame pupon-et nangji, nelitum kipudamji pu abang ke. La poisa tangka alanglitum ke-en pen ajoksi, amethang amek ta la poisa pensi chebangcheklo, amethang anghu ta poisa pensi chebangcheklo, George Timung pen Thomson Rongpi, nanglitum banghini aphan ke tangka pensi nanglitum aphan ke nangpalu-ilo. Tangte nangtum KSA pu kachekrongdunbom ke nangtum ale avelo, nanglitum KSA along pen ta arpu pen ta non ma nanglitum che-resign plonot. Athema nanglitum kejapon thekji atum kalilo, kethek atum dolang, kere set atum dolang, halatum aphan peklem non, halatum aphan pejapon noi. Nanglitum abang ke do nangnelo KSA along ta. Lasi, ante la J I sir aphan kursenem pu pulo pulo tangte, isi alam, non J I sir aphan kipudam ke kursenem pu pudetlo, sitame, ante non UCC nanglelo pulo tangte, isi alam BJP non batai si vanglo pulo tangte, hala UCC ta, Uniform Civil Code ta lake implement detpo. Ante hala ke, ante uniform pulo tangte lake, halaso si ke-ong lang. Ante halatum aphan pi apotsi pudun thekthedetlo, pi apotsi halatum aphan oppose dun thekthedetlo. Mona Chauhan aphan pi apotsi oppose thekthedetlo. Lapen hala Karbi atum kithi aret, Karbi atum aphan kelangrem aret. Ante halatum aphan pi apotsi non anta alangtum humri dam thekthedetlo. Kopi apotsi alanglitum amek chidipdun henlo. J I Kathar keklem mesen. Non J I Kathar MP election kethordun ahutsi J I Kathar aphansi non election po dokdok apor laso alam kaningje abang ke chokche. Athema kedamtang ahut pen punoi. Kedamtang ahut pen MP kethor ta dolo, MLA kethor ahut ta dolo, MAC kethor ahut ta dolo, ante halaso ahut pen kopi apotsi thekdundedetlo. Thomson Rongpi pen nangli George Timung. Halaso nanglitum nangli mahang thekthedetlang ma? Halaso thekdundedet ma ante? Nanglitum nangli mahang halaso pen kopi apotsi kethek thekthedet kathilo. Non ansi ketheklong pu ke la chokche. Lake nanglitum J I sir aphan keber sit lapen kiputot pu abang ke nelitum kroikre. Ako non pen batai hini lo, batai kethom kechoklo pulote nanglitum aphan nelitum women atum pensi nanglitum aphan nang ingsaiji. La chematha noi.